placa de Michigan o de Avance, ¿cuál indico para el bruxismo nocturno? Buenísima pregunta que está te preocupando con cuál placa, cuál férula es mejor para pacientes con bruxismo. Pero esta pregunta debe ser respondida cuando hay un diagnóstico diferencial listo, porque para pacientes con apnea leve o inicialmente moderada, sí debe hacer una placa de avance, pero nosotros no podemos distinguir cuál mejor placa sin una polisonografía, sin el control real del diagnóstico diferencial. Se recuerde, diagnóstico diferencial correcto, tratamiento correcto, diagnóstico diferencial no hecho, tratamiento errado.